Hei! Lave Matafoe! Hei, hei! ʻOi lulu ē, ʻoi lulu ē, lave Matafoe, latu ē, ʻoi ia Futuna nofo ē, ʻoi ia. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki he kilukilua ʻo e tā mahakulea ʻo e ʻi ai. Pea pehē foki ʻeku fakatapu atu ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito kiate kinautolu ʻa e matakali Nganauala mo e Ngāpuli ʻi Kenipela ni, pea pehē ki he kau Talaku ki Senē, ki he Maʻananga Senē, ʻoku ʻi ai ʻeku fakaafe ki he ʻaho ni, ʻa ia ko ʻIsileli Tuʻitavuki Puleiku, pea ko ia ai ʻoku ou hūfanga atu hē, pea u fakatulou atu ki he Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, ka ko e ʻEiki Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia ni. Pea ʻoku meʻa heni mo hono kāinga, pea pehē ki he ngaahi haʻa kotoa pē, ʻa e kau tauhi fonua, fale ʻa matāpule, ʻa e kau taki lotu, pea mo e kau taki kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ko eni, ko e Toʻonaʻa ki Fale Vavanga, ko ʻetau kaveinga tefito, ko e hā e kahaʻu ʻo e PATOA ʻi he tuʻu ko eni. Pe ko e paati fakapolitikale ko ia ʻa e Felenite, ʻene kamata ʻe he Palēmia kuo ne pekia, Samuela ʻAkilisi Pōhiva. Ko e vavanga ia pea mo e okooko lukuluku fakakaukau ʻe fai ʻe ʻIsileli ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku talitali lelei kimoutolu hono kotoa pē, pea mo kimoutolu te mou meʻa mai ki he polokalama ni, ka ʻoku ʻikai te u toe fakalōloa, te u ʻoange leva kia Puleiku ke ne kamata pea ma toki hoko atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e Palōfesa, pea ko kimuʻa hoko atu ʻa e lavelave ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kotoa pē ʻoku fakahūfaki mai mei heʻetau polokalama ko eni. Kae tuku muʻa ke u fakamalumalu atu mei he ngaahi ʻū fakataputapu ko ia. ʻOku ou tui ko e tōpiki mahuʻinga eni, fai ha lavelave, pea mole ke mamaʻo ke pehē kuo tonu ʻa e ngaahi fokotuʻu fakakaukau ʻoku fai. Ka ko e tuku pē ki loto. Fai haʻatau sio ki ai, pea ʻoku ʻi ai ha faʻahinga tau tipeiti ki ai. Pea kuo ʻosi ʻi ai pē ngaahi tau tipeiti lahi ʻo felāveʻi pea mo e tōpiki ko eni. ʻOku felāveʻi pea mo e anga ʻo e kahaʻu ʻo e faʻahi fakapolitikale ko ia ko e PATOA. Heʻikai ke lava e Palōfesa ke tau kamata he taimi ni, taʻe ʻi ai ha tātā mai ki he anga e tupuʻanga ʻo hono evolve mai ʻa e faʻahi fakapolitikale ko ia. Pea ʻoku ou tui ka maau ia, pea te tau lava leva ke tau advance ha faʻahinga idea. Fokotuʻu fakakaukau pē. Ke anga ʻetau sio ki he tōpiki ko eni, ko e hā e kahaʻu ʻa e faʻahi fakapolitikale ko eni ko e PATOA. Tuku atu Palōfesa. Mālō ʻaupito e ʻIsileli, pea ʻoku ou tui ko e kaveinga mahuʻinga ʻaupito eni ʻoku ke hanga ʻo fili mai, pea ʻoku ou poupou lahi atu au ia ke fakatoka mai, he ʻoku ʻa ʻene haʻu, pea mo e ngaahi tefitoʻi fakakaukau, he ʻoku ou tui ʻoku heva pea ʻave ʻa e tālanga mo e felauʻaki mo e tau lau he taimi ni ki he ngaahi meʻa, pehē pē ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga, ʻo mavahe ia mei he ngaahi tefitoʻi fakakaukau mo e anga e tukuʻau mai ʻa e paati fakapolitikale ni, neongo ʻoku teʻeki ai ke tau fakalaoʻi pea mo fakalele fakalelei e paati fakapolitikale, ka ʻoku nau moʻui foki e foʻi paati ia ʻi tuʻa, ē? ʻI he ngaahi taʻu lahi mai ko eni. Ka ʻoku ou pehē ko e fakakaukau he malava ke ta hokohoko atu ʻa e ngaahi polokalama, makatuʻunga pē ko e hā e lahi e meʻa te ke fie vahevahe, he lava pē ke ta hokohoko atu e ngaahi polokalama ʻi he kaveinga ko eni, fakauike ua ke hokohoko pē ke ʻalu lelei, kae sai hoʻo fakakaukau ko ia, ke talanoaʻi mai e tukuʻau mai mo e ngaahi tefitoʻi fakakaukau mahuʻinga, mo e mahuʻinga ʻo e paati ni mo hono ngaahi mālohinga, mo hono ngaahi vaivaiʻanga. Kae fakafoki atu e Puleiku, mālō. ʻOku ou tui ka ʻi ai ha lave ki he faʻahi fakapolitikale ko eni, heʻikai ke fuʻu mamaʻo ia pea mei he kamataʻanga pea mei he ʻUnivēsiti ʻo e South Pacific ko ē ʻi Fisi. Naʻa te lele atu kita ki ai, pea te u lave pē ʻa e meʻa naʻa ku ʻilo papau. Meʻa pē ko ē ʻoku ou ʻilo papau te u lave ki ai. He ʻoku lahi e ngaahi ʻū talanoa kehe, pea ʻoku mahalo ko e anga ia e ngaahi, he ko e, ʻe ke te lele atu ki he USP, naʻe ʻi ai ai ʻa ʻAkilisi Pōhiva. Naʻe ʻikai ke u maheni au mo ʻAkilisi Pōhiva. Pea mau ō atu foki mo haʻu mei he ngaahi tamaiki, mei he ngaahi vaʻa, tafaʻaki fēfē, ka mau toki fetautaulaki pē ʻa e ngaahi feʻaluʻaki e ngaahi lēsoni. ʻO maʻu leva e kiʻi kulupu ʻa mautolu, ko ia naʻe ʻi ai ʻa ʻUhila Liavaʻa. Pea mo e tangata ko ē ko Soeli Matoto. Pea mo e motuʻa ko eni. Ko e kiʻi kulupu ia ko eni naʻe, ko e efiafi Falaite, ko e ʻosi pē ko ē ʻa e ako, pea mo e meʻa tāpuni e pepa. Ko e taimi ia ke fai ha kiʻi fakafiefia, pea meʻa vai mau kiʻi fai foʻi pia. Taimi taku tangutu pē lalo ʻakau pē ʻi tuʻa, he ʻapi nofoʻanga, ka ʻikai ko e taha homau ngaahi loki. Ko e mau talanoa eni ki Tonga. Hangē naʻa mau, ko e ʻuhinga pea naʻe sai talanoa ko ē, naʻe ngāue ʻa ʻUhila ʻi falepaʻanga. Ngāue ʻa Soeli Matoto he fakamaauʻanga, pea u ngāue au he potungāue ngoue. So, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi ʻū meʻa ke fai talanoa ki ai. He kuo mau ʻosi ʻiloʻi ʻa e ngaahi ʻū meʻa naʻa mau feleleʻaki holo mo e talanoa ʻoku fai, he ngaahi potungāue kehekehe naʻa mau fai. Pea tupulaki ai ʻemau talanoa, fakataha pē pea mo e kamata ke kiʻi hangē, kuo kamata ke longolongoaʻa mai ʻa e tuʻu fakapolitikale ʻi Tonga, ʻikai ke fuʻu fēfē, ka ʻi ai pē fanga kiʻi meʻa ai ke fai sio ki ai mo e talatalanoa. Lolotonga ʻemau ʻi ai, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAkilisi, ka ʻoku ʻi ai pē ʻene kulupu ʻoku faʻa lata ia ki ai, kau ai ʻa Lopeti Senituli, kau tangata ko ia, kau tama taha ko Fīnau Tutone, kau tangata pehē, kau tama mei Toloa, ngaahi nau kulupu. Ka naʻa mau nofo maʻu pē, mau kiʻi kulupu ʻa mautolu, ko mautolu toko tolu pē ia. Ko e fakaoli pē, pea haʻu mo e taʻelata, he taimi lahi, mau ʻosi maʻu fāmili. Pea pē efiafi ʻe taha kuo hū ange ʻa ʻAkilisi. Ko e fuofua taimi ia kuo hū ange ʻa ʻAkilisi ki heʻemau kiʻi kulupu. Pea hū mai, mau talatalanoa, taimi nounou ʻemau talanoa, lolotonga talanoa pē mautolu he meʻa kehe toko tolu ko mautolu. ʻAve leva ʻa ʻAkilisi ia, fokotuʻutuʻu tōpiki, ki he ngaahi meʻa ʻi Tonga. Ki he ngaahi ʻū meʻa ʻoku ne sio ki ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻū meʻa ke fakaleleiʻi. Pea haʻu ke talanoa ʻa ʻAkilisi, pea tuku leva ʻemau talanoa fakaʻeiki mautolu toko tolu ki he ngaahi ʻū meʻa pē ko ē naʻa nau lave ki ai, ka mau hanga hake ki he talanoa ko ē ʻa e meʻa ʻa ʻAkilisi. Pea mau talanoa ai. Pea kuo mau tūʻuta pē mo e fakafekiki. ʻI he meʻa pē ko ē ʻoku tau ʻosi ʻiloʻi. Nofo mai ʻa ʻAkilisi ia tafaʻaki ko ē, hā mo e hā e puleʻanga, mo e hā, mo e kau maʻu mafai, mo e hā. Pea mau lele ai. Ko e meʻa naʻa ku fakaʻoliʻi ai, ko e tama ko ē ko Soeli Matoto, naʻe kau ia mo e houʻeiki. ʻI he anga ko ē ʻeku sio ki he anga fakamatala. Pea ko au mo ʻUhila mau nofo pē ʻi loto, fai pē tanumaki pē tōpiki ʻa e ongo tama mo mau talanoa pē, mau fiefia mo mau ʻehe. Ka ko e meʻa ko ē naʻe fehuʻi toutou ai ʻe ʻAkilisi ʻo felāveʻi mo e meʻa fakapolitikale ʻi Tonga, pehē atu leva ʻa Soeli Matoto. Kuo ke lau e konisitūtone ʻa Tonga, he kuo mau fakapikoʻia ʻi he ngaahi meʻa ʻoku ke fokotuʻutuʻu mai ai. Hangē ʻoku ʻikai te ke lau ʻe koe e konisitūtone ʻa e fonua. Pehē mai ʻa ʻAkilisi, tuku e konisitūtone ia. Tau ʻai tautolu e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu he kakai. ʻOatu kiate koe, Palōfesa. Mālō, mālō, ʻIsi. ʻIo, ko e fakavaʻe lelei ia ʻa eni ʻoku ke hanga holoʻi mai. Pea ʻoku ʻasi mai naʻe ʻi ai e ngaahi fakakaukau, pea naʻa mou kau ai, pea fakavaʻe ʻa e fakakaukau ʻe niʻihi. Ē? Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi makatuʻunga lelei ia ʻi he talanoa ʻoku ke fai. Pea ʻoku ʻasi mai mei hoʻo talanoa, ko e, ʻi he foʻi fakamatala pē ko eni ʻoku ke fai, ʻoku ʻasi mai ai ko e ongo kulupu ʻe ua, ē? Ko e kulupu ko ē ʻa kimoutolu toko tolu, pea mo e kulupu ko eni ʻa ʻa eni ʻoku toe kiʻi tokolahi ange ai ʻa e kau tama ko ē naʻa ke talanoa ki ai kia Lōpeti Senituli mo meʻa, ē. ʻA ia ʻoku mālie he ʻoku ou fie fanongo atu ki he ʻalu ʻa e ongo kulupu, he ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ia naʻe nofo ai hoʻomou kulupu, pea ko e kau taukei ngāue fakapuleʻanga, mo e ngāue ʻi he fonua kotoa. Ka te u tuku atu ko e ʻuhinga he ʻoku mālie ʻoku ʻasi mai ʻi hoʻo talanoa, ko e ongo kulupu ko eni ʻe ua, naʻe ʻi ai ʻa ʻena ʻū fakakaukau, naʻe ʻi ai mo e ngaahi talanoa. Ka ʻoku ʻikai ko e talanoa tuʻo taha pē ʻi heʻeku laveʻi, ko e ʻuhinga he ʻoku mou nofo ai. ʻA ia ʻoku meimei ko e talanoa he ʻaho kotoa pē, mo e uike kotoa pē, ʻi he ngaahi tefitoʻi fakakaukau ki he fonua, mo e tefitoʻi fakakaukau fakapolitikale he kuo tau ʻosi kamata pē foki e ngāue hangē ko hoʻo talanoa ʻi Tonga ʻi he ngaahi taʻaʻiva ko eni, ē, kae fakafoki atu. Ko e kulupu ko eni ʻa Lōpeti Senituli, ko e kau tama tokolahi, ko e faʻahinga ia ʻoku nau kei talavou foki. Ka ko au pē ia ko e Falaite ʻoku nau pulia. Nau ō nautolu ki Suva, ʻoku nau kei talavou, pe ko e hā ʻenau meʻa ʻoku fai ai mo e hā. Ko e mau kulupu, ko e meimei, ko e Falaite, Tokonaki, Sāpate, ko e meʻa ia ʻoku taimi ia ʻoku fai ai ʻemau talanoa. He naʻa mau kiʻi tokanga ke mau ako, he koeʻuhi kuo mau mātuʻa. Pea kamata ke naʻa mau ō atu foki ʻo fuoloa e motu taʻu ia kuo kiʻi motuʻa ange. Pea lelelele pehē pē ia. Pea ʻi he taimi ʻe taha kuo mau fakataha kātoa hake ʻo talanoa, taimi ko ia naʻe kiʻi ʻapi ai e tangata ko Filimone. Pea ko e tangata ʻiloa pē ia ʻi university, naʻe very senior he administration ʻa e USP. ʻA ia ko e tangata ʻiloa pē ia ngāue fakapuleʻanga ʻi Tonga, pea mei Fuaʻamotu. Pea ʻoku te fakatauange kei moʻui e tangata, he naʻe tokoni lahi ʻaupito ke mau nofo e tamaiki Tonga ʻi USP. Ko e ʻapi ko ē naʻe nofo ai ʻa ʻAkilisi, ko e fale pē he tafaʻaki ko eni ʻo e ʻapi nofoʻanga ʻo Filimone Fifita. Pea koeʻuhi ko e mau tō ʻemau fakamamafa ki he uike ni, faʻa ʻalu ange ʻo taki mai mautolu, talamai kuo ʻosi ʻi ai e kiʻi fakatapu, ko e kiʻi ʻumulū, honau ʻapi, hela ia, hela ʻaupito hono hoa he taimi ko ia. Ka ko au pē mo Sioeli Matoto pea mo ʻUhila. Mau ō atu ai pē ʻo hoko atu e talanoa. Pea ko e ʻosi ko ia mo mau ʻai pē mau foʻi pia, talamai leva, talamai Filimone ke mau hū ange ki hono ʻapi. Pea mau pehē atu ai pē ki ai. Talanoa mo ia, pea ʻoku lahi ʻemau faʻa ō kia Filimone. Ne siʻi ʻofa mai, pea naʻe tuʻumālie pē tangata mo hono hoa, meʻa fakainu mo e hā. Pea fai atu ʻemau talanoa, mahino ko ē ʻa e ʻalu ʻa e tokanga e tangata, fakamamafa eni ia ki he ngaahi meʻa ko e totonu, ko e moʻoni, ko e tautīpeiti, ʻi he taimi ko eni, ʻeku fakatokangaʻi. Pea mau ō ki he ʻapi foʻi efiafi ʻe taha ki he ʻapi ʻo Filimone. Manatuʻi ko e ʻapi totonu ʻo Filimone, fuʻu ʻapi lahi ko e ʻapi ki he taha e kau staff ko eni ʻa e USP. Pea fai atu ʻemau talanoa. Talaange ʻe ʻAkilisi, Mone, faifaimālie. He ʻoku ʻikai ko ho ʻapi eni. Ko e ʻapi ʻoku kau ai e silini ʻa e puleʻanga Tonga, puleʻanga fē, puleʻanga fē. ʻA e ʻapi ko ena. Pea mālō tali mautolu mau ō mai, ka ke ʻai fakalelei pē ʻoku ʻikai ko ho ʻapi. Pea mahino kiate au ʻa e ʻuhinga ʻa e haʻuhaʻu lelei ko ē ʻa e talanoa. Hono kamata ke question ʻa e ngaahi ʻū meʻa ʻoku te mafai pē kita ki ai. Ka ʻi he fakakaukau e tangata, ʻoku totonu ke tau tipeitiʻi pē meʻa ʻoku ne tui ki ai. Meʻa pē ʻoku ne tui ki ai ʻoku ngalingali hā, ʻe tau tipeitiʻi pē ia. Pea ʻoku falala ʻaupito ki heʻene tau tipeiti e tangata ko eni. Pea ʻoku mālohi ʻaupito ʻi he tau tipeiti. He ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio atu ʻi he tau tipeiti mo Filimone, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e tuʻunga e tau tipeiti, ko e ʻapi ʻo Filimone, ʻoange he USP ke nofo ai kau senior officers ʻa e meʻa. Ka ʻoku hanga e tangata ʻo fakahalaʻi ʻa e foʻi issue ko ē ʻo e mafai ko ia. Tuku atu kia koe, Palōfesa. Kātaki, ʻio. ʻIo, ko e kamata talanoa mahuʻinga ena ia ʻoku ke toe ʻomai. He kātaki ke kimuʻa ke hoko atu, naʻa mau nofo ʻi he ʻapi ʻo Filimone. ʻI loto Suva, he veʻepau sa, kapau ko e ʻapi ia, ē. Naʻa mau ō mai ki ai he 90 tupu, mahalo, tatale ange. ʻIo, he 80, 90 tupu. Ka ko e ʻapi ko eni, ko e ʻapi naʻe tuʻu he veʻepausa. Veʻepausa lahi ʻe afe ke ʻalu ki he ʻapi sōtia. ʻIkai ko e ʻapi ia ni, ʻapi kehe nai. ʻIo, ʻapi kehe ni, ʻio. Ko e taimi ko ia naʻa mau ō atu naʻe fakaʻatā ke mau ō atu meimei māhina ʻe taha naʻa mau. Meʻa he ʻa e toʻu tupu. Kae kehe, ko e naʻa mau nofo ai ʻa Pilimone, ko e tangata ʻofa ʻaupito hangē ko hoʻo talanoa. Ka ʻoku ou fie lave atu ē, Puleiku, ko e ʻuhinga ko e mālie ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻasi mai naʻe mapuna hake mei he ngaahi pōpōtalanoa, ngaahi fevahevaheʻaki fakakaukau naʻa mou fai. He ko e meʻa ʻoku ʻasi mai kiate au, ko e kakai ko eni ʻoku ke hanga ʻo ʻomai honau hingoa pea naʻa nau kei fai ʻenau ngaahi feinga fakataha ai mo kimoutolu. Ko e kakai ia naʻa nau toe ʻasi pē ʻi he kamata ko ē ʻa e hano teke ko ē mo e ʻalu ke toe fakalalahi ange ko ē ʻa e fakakaukau e teke fakapolitikale ʻi Tonga, ē? ʻA ia, pea ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou fie lave ki ai, ʻoku ʻasi mai mo hoʻomou talanoa, naʻe kamata leva ʻi hono fai ʻe ʻAkilisi, pea pehē kia Filimone, kia Makoe, ko ʻUhila, ko Soeli. Hoʻomou hanga ʻo ʻohake ngaahi tefitoʻi fakakaukau mahuʻinga, fakapolitikale, fakamōlale, fakakonisitūtone hangē ko e talanoa totonu, talanoa ki he mafai, ē? ʻA ia ko e ngaahi ola ia ʻo e mapuna hake pē ia ʻi he ako, fakataha mo e tuʻunga ʻoku naʻe kamata ke tau ʻalu atu ki ai, ʻa hono fakafehuʻia e ngaahi tefitoʻi fakakaukau, ʻo e anga e tuʻu ʻetau faʻunga. Ē, kae fakafoki atu ē Puleiku, mālō. ʻA ia ko e kiʻi tōnounou ia pea mei he anga ʻemau nofo ʻi USP, pea ko e meʻa ni, hangē pē ko ʻeku lau, ko e lahi pē fanga kiʻi kulupu kehe, ʻoku hū atu ʻa ʻAkilisi, pea hū atu e kau tama ko ē, pea ko e ʻi ai pē ngaahi weekend mau fakatahataha mai, ʻo mau talanoaʻi leva ngaahi meʻa, pea fakaoli ʻaupito, ko e tau tipeiti vaeua leva ʻi loto. Pea ʻi ai taimi ʻe taha, talamai kau tama, sai, pau ke ʻi ai e sea, talamai, ʻIsi, haʻu koe ʻo sea. He ʻeku fiu vetevete foki, he ʻeku haʻuhaʻu mo e kona, fakafekiki ko e tōtō atu. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻe au ia he taimi ko ia, ʻoku ʻi ai e fuʻu konga lahi e tamaiki ʻoku kau pē ia ki he houʻeiki. ʻOku ʻi ai e konga lahi ʻoku kau ki he houʻeiki. Pea ʻoku toe ʻi ai pē mo e konga lahi ia ʻoku kau pē ia ki he ʻAkilisi, ki he ngaahi ʻū fakakaukau ʻoku fai ʻe ʻAkilisi. ʻA ia ko ʻeku foki mai ko ē ʻosi ʻa e ako, ko e anga ʻeku impression ko ē nofo ʻa e tamaiki ʻi ai. Hangē ka ʻoku kamata ke awareness, ʻoku ʻi ai e issue ʻi Tonga. ʻA e awareness, ʻa e meʻa ko e faitotonu. ʻA e awareness, ʻa e meʻa ko e tau debate. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi key issue ia mo e anga ʻetau debate, naʻa ku haʻu mo ia ʻosi e fuʻu taʻu ʻe tolu ko ena ʻi he USP ki Tonga. Pea u lele atu au ki Tonga, pea ʻatu ke ngoue pea u ʻalu au ʻo end up leva ʻi he Pangikē Fakalakalaka. Foki ange ʻAkilisi mo meʻa. Ko e meʻa ko ē naʻe malanga ko ē USP, ʻikai ke toe kehe mo e meʻa ko eni naʻe hoko atu ai ko ē ʻi Tonga. ʻA hono tuʻuaki ʻe ʻAkilisi ʻa e meʻa ko e faitotonu. ʻA e hangē ko e maʻu mafai, kamata ke question. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane evidence ki he ngaahi ʻū meʻa ko ia. Ko e ʻuluaki polokalama he ʻeku maʻu ʻaʻaku, naʻe ui ko e Matalafo Laukai. Hangehangē ka ko au, ko ʻUhila Leavaʻa mo ʻAkilisi ʻi he ʻEi Filiseti. Pea naʻe hū mai, ʻoku ou sio atu ʻe hū mai ko ē ʻa e pule ko ʻa e pule he taimi ko ia, ʻo fakasio mai pe ko hai kimautolu he loki he sioʻata. He ko e hangē ka au naʻe lele ko ē polokalama, ka ʻoku pau pē ʻoku tau fakaongo pē ki he pule lahi ko ē ʻEi Filiseti, mahalo pē mo ha ngaahi loki kehe, ʻoku nau fanongo pē nautolu ki he meʻa ko ē ʻoku mau talanoa. He ʻoku ʻalu hangatonu ʻa e talanoa ko eni ʻi he meʻa. Mahalo ko e fuofua taimi ʻeku tui ke fanongo e kāinga Tonga ki ha faʻahinga meʻa pehē. He ʻoku ʻalu hangatonu ʻa e talanoa pea ʻoku ʻi he fanongo ko ē ʻa e kakai kehe, he ʻoku taka fakaanga ki he kau maʻu mafai ʻi he foʻi taimi ko ia. Pea ko e foʻi polokalama letiō pē ʻe taha naʻa ku kau ai. Pea u toe fanongo ʻene foki mai, taimi nounou kuo tuli e faʻahinga. Faʻahinga ko ē naʻe ngāue fakataha pea mo, hangē ko ʻenau kamata ke ʻasi foki ʻa e kiʻi kulupu ʻi Tonga. Kau tama mei he kolisi fakafaiako mo e kau faiako. Pea ko e ʻofeina lahi ʻa e faʻahinga naʻe mole ʻenau ngāue he taimi ko ia. Pea kau ai e motuʻa ko eni, pea ʻikai ke u toe haʻu au ki he letiō, ki he polokalama ko ia. He kuo ʻosi fai hoku fakatokanga ʻaʻaku ʻi he pangikē fakalakalaka. Talamai pē ko e pālangi foki naʻe pule ai taimi ko ia. Talamai ʻo ne ʻosi maʻu e telefoni, ʻo kau kiate au. Pe ko e hā koā e meʻa ʻoku ou ʻalu, ko e hā e meʻa ʻoku ou ʻalu talanoa pehē ʻi he anga e talanoa ʻoku fai. Pea talamai he pālangi, ʻisi, toe pē taʻu ʻe ua e konituleki, ʻosi ko e taʻu ʻe ua te u foki. Ko e taʻu ʻe ua ko eni ʻikai ke u tui ha meʻa ʻe hoko kia koe. Ka ko e taʻu ʻe ua, ʻosi e taʻu ʻe ua ko eni te u foki, pea ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe hoko kiate koe. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe ʻikai ke u toe ʻalu au ki he kau tama ki he letiō, mo ha toe meʻa pē. Ka ʻoku ou sio kuo kamata hono tuli e kau tama ko ia. Kau ai Havea. Kiʻi motuʻa ko Havea naʻe siʻi faiako. Mo hai. Ko e lavea ko ē ʻa ʻUhila pea mei he Potungāue Fale Paʻanga. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai ʻene connection he ngaahi meʻa pē ko ia. Tuku atu kiate koe, Palōfesa. ʻIo, ko e toʻotoʻo ko eni ʻoku ke ʻomai ʻe ʻIsileli ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Ke hanga huluʻi mai ko e foʻi konga ko ē ki USP, pea tau haʻu leva ki Tonga, pea naʻa ku kei ako au ʻi he taimi ko eni ʻi he ʻUnivēsiti ʻAtenisi, ko e fuofua hū atu ia. Pea kimuʻa pē ai, fanongo ko ē ki he kamata ko ē ʻa e polokalama felāfoaki, mo e kamata ke ʻasi mai kau tangata ko eni ʻoku ke talanoa ki ai. Ē? ʻA ia ko e taimi tatau ʻasi mai leva, pea mo e kamata ke ʻi ai ʻa e ngaahi fakafeʻātungiaʻi, ko e ʻuhinga ko e ngaahi talanoa, pea hangē ko e polokalama ko ē naʻa ke lau, ʻa e felāfoaki, mahuʻinga ʻaupito ʻo vahevahe mai kiate au, pea mo e meʻa mai ʻa e houʻeiki mo e kāinga ʻo tau kāinga. He ʻoku mahuʻinga ko e ʻuhinga naʻa ke kau ʻe Puleiku, ʻoku ʻasi mai naʻa ke kau ʻi he polokalama ko eni he taha e ngaahi polokalama ʻi hono fakavaʻe mai. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ʻoku toe ʻasi mai ʻa e mahuʻinga ko e ʻuhinga he naʻe kau ʻa e kakai pē naʻa ke ʻosi talanoa ki ai ʻa e niʻihi ʻia kinautolu naʻe ʻi he USP. Ē, ʻa ia ko e foʻi talanoa mālie ʻaupito ia. Pea kamata leva ke tau sio ʻoku fakafepakiʻi. Pea ko e anga maheni pē ia, ʻi ha hoko ha ngaahi fakakaukau foʻou, fakafonua, pe fakapolitikale, ʻi ha faʻahinga faʻunga pe tefito ki he faʻunga hangē ko tautolu fakatuʻi, fakakonisitūtone, pea kehe ʻaupito mei he faʻunga fakatemokalati, anga maheni ʻo e ngaahi fonua Uēsite, kuo pau pē ke fetaulaki pea mo e ngaahi mahe, kuo ke kamata leva ʻo hanga ʻo fakasisi mai mo fakalika mai ʻa e naʻe ʻi ai e kakai naʻe kamata pē leva ke uesia. Pea ʻi heʻeku laveʻi naʻe kau pē ki ai pea mo ʻAkilisi ʻi he haʻu mei he polokalama ko ia. Ē, ʻa ia naʻe hao, kuo ke ʻosi ngāue foki naʻa ke kei ngāue he puleʻanga pe kuo ke ʻosi haʻu ko ē ki he pangikē. ʻIo, ko e taimi ko eni ʻoku ou ʻi he pangikē. Pea hangē ko ʻeku lau ʻanenai, ko e pule ko e pangikē ko e pālangi. Ko ia naʻa ne ui au ʻo talamai kuo ʻi ai e telefoni naʻa ne maʻu, felāveʻi mo ʻeku kau he polokalama letiō. ʻA eni ko eni mo ʻAkilisi mo ia. Pea ne talamai, ʻIsi, lolotonga ʻe toe pē ʻeku taʻu ʻe ua pea u ʻosi au. Ko e tama ʻAositelēlia. Ko e hoko atu ko ia, ʻoku ʻikai te u ʻilo ʻe au ki ai. Ko e hā e meʻa ʻe hoko kiate koe. Pea talu ai pē ʻeku make up my mind, heʻikai pē ke te, heʻikai te te kau ki he polokalama letiō. ʻI he taimi tatau ko eni, kamata leva ke fai ʻe ʻAkilisi ʻa e ngaahi meʻa ʻe niʻihi, fakahisitōlia e anga ʻeku sio ki ai. Ka ko hono tanumaki pē ia mo hono fakavaʻe ʻo e lele ʻa e ʻAkilisi mo e teu ʻene paati fakapolitikale ki he kahaʻu. ʻI he taimi ko eni teʻeki ke ʻi ai ha paati ia as we know it ʻa e PATOA. Ko e fetakai holo ko eni meimei ko ʻAkilisi pē ia mo ʻene kiʻi kau poupou ʻo mahino ai ʻa e loto ʻo e tangata. Ko e tangata loto lahi eni. Ko e meʻa ko ē ʻoku ne lava, heʻikai te u lava ia ʻe au ʻi he taimi ko eni. Naʻe ʻalu ange mo ʻene kiʻi, ʻo hiki ange he laʻi pepa ʻa e faʻahinga ko ē ʻoku moʻua ʻi he poate. Poate koloa ko ena ʻi Havelu. ʻA e ngaahi kakai ʻoku ʻi ai honau fakamoʻua ʻi heʻenau ngaahi langa mo e meʻa, ʻoku teʻeki ke totongi. Tokolahi e faʻahinga ko ia. Pea tokolahi e kau taki ʻa e puleʻanga. Naʻa ne toe maʻu ʻa e lekooti mei he hōtele Dateline he taimi ko ia. Naʻa ne ʻalu ʻo fekumi ʻo maʻu ai e faʻahinga taʻetotongi ʻenau maʻu meʻatokoni mo e inu he pā ʻa e hōtele Dateline. Fakatokangaʻi ange foki ko e Dateline pea mo e poate, ʻoku hangē pē ko e poate ʻi he ngaahi ʻaho ni, ʻoku ʻulu taha pē ia ki he puleʻanga he taimi ko ia. Naʻe kiʻi fefeka ʻaupito hono direct mai he puleʻanga ia ʻa e daily management e ngaahi poate ko ia he taimi ko ia. Kiʻi saisai ange eni ʻi he tafaʻaki ko ia. Pea ko e ngaahi fuʻu potutanga information ko eni, kamata leva hono ʻave ʻi he tangata. ʻOku ʻikai ke fuʻu maʻu e foʻi taimi ko ia pe kuo kamata ke fakahū mai ko eni ʻa ʻenau keleʻa. He naʻa nau kei maʻu pē, ʻalu hake pē keleʻa ki mui ka kuo ʻosi kau ia ʻi he faʻa laveʻi e ngaahi meʻa ko ia. Pea ke ʻosi ʻiloʻi pē ko e palōfesa, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku ongo lelei ʻa e faʻahinga meʻa ko ē naʻe maʻu ʻe ʻAkilisi he taimi ko ia. Fakataha ai mo ʻene hū ko ē ki he Fale Alea. Ka u kiʻi lave ki he tafaʻaki ʻe taha. ʻI he tafaʻaki ʻe taha, kamata ke network ʻa e tangata, kamata ke ne draw in leva ʻa e kakai. ʻOku ou ʻilo naʻe ʻi ai e kau taki ʻa e ongo siasi ʻe ua. ʻOku ʻikai ke meʻa ka ʻoku ʻi ai ʻenau poupou ki he faʻahinga, ʻoua ngalo ia tautolu ko e kakai ia ʻo e folofola. ʻA ia ʻoku ngalingali ko ē kiate au ko ʻenau haʻu ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ko ē, ʻa ia ko ē ʻoku lea ʻaki mo malanga, ʻa ia ko ē ʻoku talanoa ʻe ʻAkilisi. ʻA e faitotonu mo e hā fua. ʻOku ou tui ko e meʻa ia nau ō mai ai ʻo, ʻikai ke ʻasi fēfē ʻenau meʻa, ʻenau ō mai ʻo poupou mo meʻa, ka ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu ki he kakai ʻoku nau tāufehiʻa ki he tangata, he ko e taimi faingataʻa eni ʻo ʻAkilisi. ʻA e taimi ko eni, ʻa eni ko e piliote ko eni. Tuku atu kiate koe palōfesa. Kuo ʻasi mai foki mei heni, Puleiku, ko e ʻa e kamata ko ē mei he talanoa ʻoku ke fai, pea mo ʻeku muimui atu ʻa e fekauʻaki ko ia koe pea mo e Palēmia kuo pekia, Samuela ʻAkilisi, pea mo e foʻi mūmeni, meimei ʻi he fekauʻaki fakaengāue, kata, pea mo USP, ē? ʻOku ʻasi mai kiate au e foʻi tafaʻaki heni ʻe taha, ʻa e kamata leva ke ʻasi mai ʻa e kau taki lotu, ē? Hangē ko e ongo taki ʻe ua ʻoku ke talanoa ki ai, pea ʻoku ou tui mahuʻinga ʻaupito ia, he ko e kamata leva ia ke hanga ʻe ʻAkilisi ʻo talanoaʻi mo fevahevaheʻaki pea mo e kakai mataotao ʻi he ʻū malaʻe, pea ʻoku tō atu foki ʻo hangē ko e talatalanoa ki he kau taki lotu, hangē ko e fakamatala ʻoku ke fai. ʻOku tō atu foki ia ki he ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻoku ʻi he Kalisitiane, pea pehē pē ʻi he lotu motuʻa, ʻa e ngaahi fakakaukau ʻo e faitotonu, ē, ko e ngaahi fakakaukau ʻo e faihala, ē, pea mo e hā fua e ngaahi fakakaukau ʻi he Tohi Tapu, mo e lotu faka-Kalisitiane, ʻa e taukaveʻi ʻa e ngaahi moʻoni, ē, ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻasi ʻi he lotu faka-Kalisitiane, ʻa ia ʻoku ʻasi mai leva, ʻoku kamata leva ke fepikiʻaki leva e ako heni mo e lotu ʻi he kakai mataotao, naʻa nau hanga mai leva ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa. Hangē ko hoʻo talanoa, ʻikai ke nau pehē nautolu ia ke liliu, pe ko e ʻai ke, ko e meʻa ko ē naʻe mālohi he taimi ko eni, ko e fakakaukau ʻo e faihala, mo e fakakaukau ʻo e fakaaoao. Teʻeki ai ke fuʻu fai ha talanoa ki he fakakaukau ʻo e temokalati, ē. Pea ʻoku ou tui ko e keleʻa naʻe kamata mai he 80 tupu ʻi heʻeku maʻu, ē, ko e kei ʻi he ʻUnivēsiti ʻAtenisi. Pea naʻe ʻasi leva, hangē kuo kamata leva ke ʻalu ʻa ʻAkilisi ʻi he 70 ki he 80 foʻi vahaʻa ko ia, kamata leva ke ne ʻalu holo ki he kakai falalaʻanga, pea mo e ʻi he ʻū malaʻe ʻo aʻu ki he malaʻe ako lahi. Ko e 80 tupu lahi nofo ange ki ʻAtenisi, ʻa ia ko ʻene foki, mou foki ange ko ē mei Fisi, ē. Lahi nofo ange leva ia he 80 tupu ʻo haʻu ai pē ʻo aʻu ki he 90 tupu ʻo aʻu ki heʻeku haʻu, ē. ʻA ia mau kamata kau atu leva ʻa e feohi ko ia, pea naʻe faʻa feohi pē kimuʻa mo Palōfesa Futa Helu. Ka ko ʻeku lave ko ē ki he kamata leva naʻa ne hanga fakaʻatā ia ki he ngaahi tuliki ʻo e ngaahi kupu fefeka, pea mo e kakai mataotao, kakai poto ʻi he ʻū malaʻe ʻi Tonga ke nau talanoaʻi e foʻi tefitoʻi fakakaukau, ē. Pea ko e foʻi founga lelei ia, he naʻe ʻikai ke ne mei lava ʻe ia ʻiate ia pē, ka ko e foʻi founga ko ia naʻe lava leva ke fakaʻatā atu e ʻū fakakaukau, ē, kae fakafoki atu ē, Puleʻeikimālō. ʻOku ke moʻoni lahi ʻaupito ē Palōfesa, ko e piliote eni ko eni ko e, ʻa ia ʻoku ne lay out leva ʻa e kahaʻu ʻo e meʻa ʻoku feinga ki ai. Pea naʻe ʻi ai pē ʻū tau tipeiti mai, he naʻa mau mātuku pē, kae fai pē ʻa e talanoa mo e tangata, naʻa mau talanoa ki ʻapi ʻuta. Taimi ko eni kuo kamata hono fakasiosiofia foki e faʻahinga ʻoku ofi kia ʻAkilisi he taimi ko eni. Ko e feinga ke broaden ange ʻa e support ki ai. Ke broaden ʻa e support ki ai. He ko e ʻuhinga he ʻikai ke ne lava ʻe ia, ʻe ia. Fuʻu faingataʻa e halanga fononga ia ki ha tokotaha. Kapau leva ʻe kiʻi mafao atu ʻa e maʻu mai ha kau tangata, kau fefine, ke nau teketeke fakataha pea fiemālie ai. He ko e taimi stress lahi ʻaupito ʻaupito e tangata, taimi lahi e faingataʻa, tuku ha fakatapu, tuʻutuʻu ʻaupito. He mau faʻa ō ki ʻuta, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa tatau pē siʻono hoa he taimi ko ia. He kuo kamata ke maheʻa atu foki ʻa e faʻahinga sīpinga ko ena ʻa ʻAkilisi mo e ngaahi tukuakiʻi kehekehe fai kiate ia. Pea naʻa ku faʻa lele atu au ki hoʻomou university, faʻa lele atu au faʻa fai e session ai ʻa e palōfesa. Pea ʻoku ou faʻa ʻalu au ki ai ko e ʻū konga ai ki he meʻa fakapolitikale, ʻo fanongo ai. ʻOsi ko ē pea ʻosi pē eni meʻa, ʻa e meʻa pea hū mai pē au ʻo ʻalu au ke ngāue he ua efiafi. Ka ko e foʻi piliote ia, ko e taimi faingataʻa. Pea aʻu pē ia ē palōfesa ki he ngaahi meʻa ʻe niʻihi. ʻIo, ʻo fai mai ko ia, ʻo ne hū mai ko ē ki he Fale Alea, ko e ʻū tanumaki ia naʻa ne ʻosi fai mai ko eni ʻo faifai, ʻo hū ko ē ki he Fale Alea he taʻu, ʻa ia ʻoku ou lolotonga ʻi Tonga pea. ʻO ne maʻu ko eni ʻa e fili ko eni ʻo hū ki he Fale Alea. Pea neongo ʻene ʻi Fale Alea, naʻe kei hoko atu pē tāufehiʻa ia ki he tangata. ʻI he meʻa lahi. Te u ʻoatu kiʻi fakatātā leka. Naʻa ma feinga hū ki he kalapu ko eni, kalapu Tonga. Naʻa ma kau fakataha ʻi he feinga ko ē ke hū, taimi naʻe faingataʻa ko e foʻi pulu ʻuliʻuli. Pea hā, kapau ʻe lī pē ha taha foʻi pulu ʻuliʻuli, ʻe ʻikai ke tali kita ia. Imagine hundreds and hundreds e kau mēmipa. It's just one. Foʻi pulu ʻuliʻuli pē taha kuo ʻikai ke tali kita. Pea ʻoatu au ia ki ai ʻo meʻa, ʻoku tokolahi foki kau ʻatele ʻi ai. Naʻa mo e kau tama ia ʻo mahalo kemipeini holo pē pea ʻo lava au ia. Kae toutou feinga tangata ke lava ki he kalapu. ʻOku tokolahi pē naʻa ku kau Kolisi Tutuku, ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi ai. Ka ʻoku ʻikai pē ke lava ia. ʻE, pau pea hā, pea hā. Ka ʻoku fakamatala ki he faingataʻa ko ē, ʻe ʻi ai foʻi taimi ʻe taha, ko e cocktail naʻe fai ʻe he puleʻanga, naʻe fai ki he hōtele Dateline. ʻO kiʻi malele mai tafaʻaki taha, kae tama ia naʻa ne hanga ia, hangē ko e fakatapu, naʻa ne hanga ia ʻo kiʻi tukiʻi ʻa ʻAkilisi. ʻE, ko e ʻū taimi pē eni, ko e ʻū taimi pē kae haʻu he feituʻu kehekehe mo e fōtunga kehekehe. ʻE, pea, kae fai pē, ko e meʻa ko ē naʻe mālie ne hū mai ki Fale Alea. Ne hū mai pē ʻa ʻAkilisi kae ke tali ʻe ia ngaahi ʻū vahe ko eni. Fai e fanga kiʻi vahe ʻoku fiha. Tala mai pē ia, ʻai pē kiʻi vahe pehē, siʻisiʻi. ʻA ia tokotaha pē. Kae lele pē meʻa ia e kau tama ko ē. ʻE, ko ʻene vahe ki he hā. Hū mai leva ia mo e ʻulungaanga ko ia. ʻO toe tupulaki ai, kapau te tau sio ki he tōtōʻonga ko ē ʻa e meʻa ʻoku talanoaʻi ʻe he PATOA ʻi he ngaahi piliote kehekehe, ʻoku ʻikai ke fuʻu mamaʻo holo ʻa e ʻata ko ia. ʻAta ki tuʻa. Ka ʻoku ou tui, ʻoku ʻikai ko ha meʻa eni ia faka-PATOA, ʻoku tatau pē ia pe ko fē ʻa e puleʻanga ʻoku te ʻi ai. ʻOku fai pē fakamamafa ia ʻata ki tuʻa. He ko e ngāue e kau minisitā, ʻoku sio mai e kakai mei tuʻa. Kau fakafofonga ʻoku sio mai mei tuʻa. Ko e foʻi piliote ko ia, toe tātānaki mai ia ki he manakoa ko e tangata. Honourable ʻAkilisi Pōhiva. ʻO hono fakafaingataʻaʻia pē ko e kiʻi meʻa siʻi eni. Ko e meʻa lahi. Ko e meʻa ko ē naʻa ku sio ki ai, mahalo ko e talanoa pē ki he meʻa ʻeku fakakaukau mo e anga ʻeku ʻilo. ʻA e ʻalu pē ʻa e taimi mo hono pick up he kau ngāue fakapuleʻanga lahi ʻa e fonua. Nau kau nautolu kia ʻAkilisi. Kae fufuuʻi pē ʻi loto. Fufuuʻi loto. Pea ko e anga ia e lele ko ē ʻa ʻAkilisi ʻi hono ʻuluaki taʻu mo e meʻa. Mo e lele atu e ngaahi taʻu pau haʻu au. Kae fufuuʻi pē ʻi loto e kau ngāue fakapuleʻanga. ʻOsi ʻilo he ʻikai ke hanga ʻo name atu. Kau ngāue fakapuleʻanga. Aʻu ki he kau fakapuleʻanga ʻi he māʻolunga. He taimi ko eni. Pea te u kiʻi tuʻu ai kae ʻoatu kiate koe Palōfesa. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito, ʻe Puleiku, ʻIsi, ko e tā ʻaiva ʻoku toe tā miniti ʻe 10, pea hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ʻe hokohoko atu ʻeta polokalama heni he ʻoku mahuʻinga. Pea ʻoku ta haʻuhaʻu pē mei muʻa mei he tafaʻaki ʻa e ʻū meʻa lahi mei hoʻo ʻilo mo hoʻo taukei. Ko e meʻa ʻoku ʻasi mai kiate au mei hoʻo talanoa ʻe ta aʻu mai ki he konga ko eni. Ko e kamata ʻe ʻIsileli ke ʻasi leva ʻa e ngaahi faingataʻa, mo e ngaahi fakafeʻātungiaʻi, ʻi he kamata ko ē ke homu, ka ko ē ke kei fai holo eni ʻo hangē ʻoku kiʻi fakapulipuli, mo kiʻi ʻasi mai pē ʻo puli atu. Ka kuo tau ʻasi kātoa mai ʻa muʻa mo e tuʻa kātoa ki he fonua, pea ʻafio mai mo Tāufaʻāhau Tupou Fā, mo e Fale ʻAlo, mo e kau nōpele, ʻoku ʻi ai ʻa e kau teke, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fokotuʻu fakakaukau, pea ko e meʻa lelei foki, ko e meʻa lelei naʻe ʻikai ke pehē ko ha meʻa kovi, ko e meʻa lelei naʻe toki ʻi ai pē hono ngaahi vaivaiʻanga, pea naʻe ʻi ai mo hono ngaahi maumauʻanga, pea naʻe ʻi ai mo hono ngaahi mālohinga, pea naʻe ʻi ai mo hono ngaahi lelei ʻi he haʻu ko eni he ko hono natula pē ia, ē? Ka ko e foʻi piliote ko eni ʻoku ta aʻu mai ki ai, ʻoku kamata leva ke ʻi ai ʻa e ngaahi fakafaingataʻaʻiaʻi, pe ko e ngaahi fakatanga. Ē, tau manatu pē ki he talanoa ko e ʻū fakatanga he ʻū feinga fakapolitikale pea aʻu mai ki he kuonga ʻo Sīsū naʻe fihia atu ʻa Sīsū he meʻa ko ia, ē, ka ko e angamaheni ia, ē, ʻa e haʻu e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi tui foʻou. Pea kamata leva he ʻasi mai mei hoʻo talanoa, ʻoku mou fakatokangaʻi e feohi ko ē he tafaʻaki ko ena mo Samuela ʻAkilisi Pōhiva, kamata leva ke fepaki ʻene moʻui fakatāutaha mo e faingataʻa, he ko ʻene fefaʻuhi mo e fuʻu sisitemi kuo lau afe taʻu. Ē, ʻene tolonga mai, pea neongo naʻe fai e liukava ʻi he taʻu 40 ka naʻe toe fakafoki mai pē hono ʻū meʻa lahi ʻo fakamaliʻi mo e konisitūtone. Ē, ʻa ia ko e fekefeka atu. Naʻa ku talaange kia ʻAkilisi, ē, naʻe faʻa haʻu ē, naʻa ma faʻa feohi ē. Mei he maheni pē ko e feohi Tonga ʻi ʻAtenisi, ē. Ka ko e meʻa ʻoku ʻasi mai ʻoku ou fie fakafoki atu, ʻa hoʻo hanga ʻo fakasisi mai e fakakaukau e kamata leva ke fakatangaʻi. Kamata leva ke faingataʻaʻiaʻi. He kuo ne kamata leva ʻo mahino ki Fale ʻAlo mo e tuʻi, ʻoku fai ʻa hono feinga alasi ʻa e foʻi tamaʻimata e faʻunga fakapolitikale ko e mafai pule. Ē? ʻA ia pea mo e konisitūtone pea kuo pau pē ke fai e ngalulu ai, he ko e meʻa naʻe fai e ngalulu ke tuʻu. Ka ko e ngaahi hala fononga pē ia ki ai, ē. Ka ʻoku tau fiefia pē, tau toe foki mai, hangē ko ʻeta polokalama, talanoaʻi, he ʻasi mai ai e ʻū meʻa, ʻasi mai ai e ʻū tuliki kehekehe, ke fakamaama, he ko e hangē ko ʻeku lave ʻanenai ʻe Puleiku. ʻOku fakatokangaʻi au ia ʻoku ʻalu atu ʻa e tau lau ia mo e tālanga ia ki he ʻū meʻa, ʻi tuʻa ia mei he ʻū meʻa naʻe kamata mai naʻe totonu ke nofo ai e mūmeni, ē? Ke nau langa ai ʻenau ʻalu ʻenau mālohinga. Nau aʻu mai ʻo nau fetuʻusi pē ʻi loto ka ko eni ʻoku tau lele mai ko eni ʻoku nau toe foki mai pea te ta toki aʻu ki ai, nau toe foki mai hangē ʻoku nau fāitaha, ʻalu ʻilonga e foʻi fili ko eni ko ʻenau ō mai fakataha, ē. Ka te u fakafoki atu ke hoko atu mo fai mai ha fakamāʻopoʻopo ʻe ʻIsileli ki heʻeta polokalama, mālō. Mālō ʻaupito ʻe Palōfesa, ʻoku ou tui kuo ta tuku mai eni ʻeta fakamatala, ko ʻeta kei talanoa pē eni ki he ngaahi background information, ʻa e ngaahi tuputupulaki mai e fononga e tangata. Ta lau ki USP, ngaahi feohi naʻa ne fai, mo e ngaahi kulupu naʻa ne fai. Mo e kamata ke ʻasi mai, ʻa hono tukutuku mai ʻa e ʻelito ʻa e tui fakapolitikale ʻa e tangata ni. Pea naʻa ta lave leva ʻene foki mai ki Tonga, ngaahi taʻu, kamata leva ke put into ʻa e ngaahi tui ko ia ki he ngaahi ʻū meʻa kehekehe. ʻO kau ai e letiō, kau ai ʻa e networking, mo e ngaahi ʻū kau key people ʻo e fonua. Pea ʻikai ngata ai mo hono siofi pē eni ʻo e ngaahi meʻa ʻoku fai ai ʻa e longoaʻa pea mo e fehālaaki ʻa e puleʻanga Tonga. Nau ʻalu fakataha. ʻAlu fakataha ʻa e network ko ē mei hē. ʻAlu fakataha pea mo hono fekumi ke maʻu ʻa e totonu mo e moʻoni ke fakalele ʻo e fatongia ʻa e poate, kau ai pea mo e Dateline Hotel ʻi he taimi ko ia. Pea faifai ʻeta talanoa, ta aʻu mai kuo fili e tangata ki he Fale Alea ki loto. ʻI he ʻū piliote ʻi Tonga, ko e taimi ko e fakamamahi. Te sio ʻa e taimi te ʻofeina, ʻa e faingataʻa, huki tonu he tangata ko eni. ʻA ʻene tuli ki he meʻa ʻoku moʻoni ʻiate ia, mo e totonu ʻoku ne tui ki ai. Pea ʻi he ʻaho ni, ke ta fakaʻosiʻosi ko eni, ʻoku teʻeki pē ke ta lave ki he kahaʻu ʻo e PATOA. Ko ʻeta polokalama ka hoko mai, te ta sio leva mo explore ʻa ʻenau fakalele ʻa e puleʻanga Tonga. He ko e taha ia stage mālie ʻoku totonu ke tau toe mātuʻaki tau examine closely ʻa e foʻi piliote ko ia. He ʻoku kaunga ia ki he fononga mai ʻa e PATOA as we know it today. Mālō ʻaupito ʻe Palōfesa. Mālō ʻaupito, Puleiku, ʻoku ou tui ʻoku ta aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻeta polokalama, pea fakaʻofoʻofa ʻaupito pē ko e hā pē ʻa e teuteu ke fai ki he fakakongokonga ʻeta talanoa mo ʻeta hokohoko ko eni, fakafiefia ʻaupito pē ia hangē ha ta toe hanga ʻo review mai, ʻo toe fakamāʻopoʻopo mai, ʻomai mo e ngaahi tafaʻaki naʻa ke sio mo ke taukei tonu ai, mo ʻAkilisi, pea pehē foki ki he mōmeni ko eni ʻo aʻu mai ki heʻene fokotuʻu ʻa e PATOA, pea pehē mo ʻeku vahevahe atu mei heʻeku tafaʻaki, pea ko e fakakaukau mahuʻinga ia ʻe lava pē ʻo ta konga tolu, konga fā, fai pē ki he ʻosi e ngaahi meʻa ʻoku ke fakaʻamu ke ta vahevahe ʻaki, fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻaupito pē. Ka ko e kapau pē ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fie tānaki mai ʻe fakaʻosi ʻe ʻIsileli pea ta tatau ʻaki ia, mālō ʻaupito. Ko e ʻe Palōfesa kuo lava e kiʻi meʻa kuo ta lave ki ai, pea mālō e maʻu faingamālie, ka ta toki hoko atu ki he stage 2 ʻeta talatalanoa, ʻa e taimi naʻa nau fakalele ai ʻa e Puleʻanga Tonga, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻi he faingamālie kuo ke tuku mai. Kātaki pea mo e teuteu ke fai, fokotuʻutuʻu e foʻi polokalama lelei ʻaupito eni ke ta lelelele ai, pea ʻoku ou fakamālō atu kiate koe, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe, pea mo Langitoto mo e fāmili, pea mālō e fai fatongia mai mei hena mo e kau mai ki heʻetau polokalama. ʻOku ou ʻoatu ʻa e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē, te mou meʻa mai, pea te mou meʻa mai he kahaʻu ki he polokalama ni. Te ma tatau atu hē ka tau toki vakai tuki ʻa hotau efe. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Ei, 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 Lave Matafoe. Ei.